السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Эфире «Лерхӏаме къамаьл» яха программа. Вай мехка университета, института, иштта дукха хьужаренаши бусалба дин Ӏомаде, бусалба дина ханза даргдоацача сага хӏама хьалхадаккха. ХӀаьта кагий нах укхаза дийша баьннача тӀехьагӀа ара дӀабаха сутара хул шоай Ӏилма кхы а совдаккха аьнна. Тахан вай дувцар да цу арара дешар мишта да, цига дӀаводаш вола саг малагӀа кийчам баь ваха веза аьнна. Цу хьакъехьа вай кийчдаь хаттарашта жоп да вай студе бехкаб мехкдаь волча дина урхарална болхлой ЦӀечой Адами, Матенаькъан Мухьаммади. Марша воагӀалва. Адам, эггара хьалхара хаттар са хьога хургдар-кх, из Ӏилма яхар фу да, из Ӏилма Ӏомаде саг мел сутара хила веза? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар ший духьа долда. Ӏилма Ӏомадар, из Ӏилма хар, бусалба дина Ӏилма довзар, из АллахӀ вовзийташ дола Ӏилмаш да уж. Элча, صلى الله عليه وسلم, цун никъ бовзийташ дола Ӏилма да из, дина Ӏилма. Из Ӏилма Ӏомадар, из хар бусалба наха тӀехьа фард кифаят, фард Ӏайн хулаш, цхьацца йолча моттигашка хулаш да из. Тахан бусалба нах цхьаболчар из Ӏилма Ӏомадеш, из дӀахьеха-хьехаш хилча, вукхарна тӀера доалаш хул из. Из Ӏома ца деш, массанена дитача, массанена фард Ӏайн долаш, из Ӏома ца деш, къа а деш моттиг хул цунах. Цудухьа из Ӏилма Ӏомадар хар бусалба сага, ший боарамага хьежжа, ший декхар хила дезаш дола хӀамага хьежжа, хар сага ха дезаш дола хӀамаш да, хар бусалба сага ха дезаш хӀамаш да, цу бусалба дина довзар. Цунна тӀадехка дола паразаш, Дала уж малагӀаш да, Даьла вовзар, Элча вовзар, صلى الله عليه وسلم, шийна тӀадехка дола паразаш довзар, ший дӀадала дезаш дола декхараш малагӀаш да, ший къа хургдола хӀама малагӀдар да, ший лоравала везаш дола хӀама малагӀдар да, шийна хьарам даь хӀама малагӀдар да, из хӀама бусалба сага, хар бусалба сага ха дезаш дола хӀамаш да уж. ДӀахо кхы а кӀоаргагӀа из Ӏилма Ӏомадар, дин Ӏомадар, из бусалба дина шариӀат Ӏомадар, цунгахьа кӀоаргвалар, из цунгахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадис хьоахадаьд, бусалба нах сутара беш цу Ӏилмангахьа: «من سلك طريقا يلتمس فيها علما سهل الله له طريقا إلى الجنة», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Никъ баь волаш вола саг, йоах, Ӏилма лохаш, Ӏилма лаха аьнна араваьнна никъ баь волаш вола саг, из никъ цо барах Дала ялсмале бодаш бола никъ атта бергба цунна, йоах. Ялсмале вахийтаргва из яха маӀан да цун. ТӀаккха иштта сутара ваьв бусалба саг цу Ӏилма лахарца. ТӀаккха из Ӏилма, из Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, хьадоагӀаш дола Ӏилма да из. ХӀана аьлча, «العلماء ورثة الأنبياء», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏаламнах Пайхамарагара ираз ийца болаш бола нах ба уж, йоах. Цар ираз ийца дац, е дирхӀам ийца дац, е динар ийца дац, цар Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, хьаийцар Ӏилма да, дин да, из дӀадоаржадеш хьаденад бусалба ди. Иштта Пайхамара асхьабаша, رضوان الله عليهم, цу Пайхамарагара из Ӏилма хьаийцад, юха дӀахо цунна тӀехьа боагӀачар дӀакхайкадаьд, иштта из Ӏилма дӀа а даржаш, дӀа а даржаш, ший зӀе йолаш, мичара хьадоагӀа ховш, цӀена долаш, Ӏаламнах лорадеш, цӀена деш, цунгахьа ийшар юкъера дӀа а доаккхаш, юкъе даьккха къамаьл юхатохаш, иштта Ӏаламнах лорадеш, е дин Дала хьаденад, из хьалорадар а, из Дала шийна хьатӀаийцад, бусалба наьха дин лорадар а, цар манхӀаж лораяр а, цар никъ лорабар а Дала хьатӀаийцад, хӀана аьлча вай бусалба дина манхӀаж, никъ из Къуръан да, Дала бусалба наха дайта долаш да Къуръан да, из Ӏомадар а, из тахкар а, цун маӀанаш хар а, цунгахьа кӀоаргвалар а, хар бусалба сага ха дезаш а, хар бусалба наха юкъе тоаба хила езаш, из Ӏомадеш, из кхайкадеш, из хьехаш бусалба наха юкъе хила езаш. Цудухьа Дала: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Тхо да, йоах Дала, из Къуръан доссадаьр тхо а да, тхо да, йоах, из лорадергдар. Цудухьа хар бусалба саго тахан Ӏилма лахар а, тахкар а, ший низ кхоачаш болча боарама, шийна хьакъ долаш бола хӀама хар сага ха деза, дӀахо кхы а кӀоаргалуш бусалба наха юкъе дийша, Ӏилма Ӏомадеш нах хила беза, хӀана аьлча из Ӏилма дозал саг нуре, боадончара нуре воаккхаш да из Ӏилма. Саг нийса наькъа тӀа воаккхаш да из, сагах ца ховш хинна хӀама хьахайташ да из. Иштта из Ӏилма Ӏомадар бусалба сага хар сутара веш да массадолаш дола хӀама. Къуръан чу аяташ даьхкад, Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха хьадисаш хьоахадаьд, Пайхамара асхьабаша дукха къамаьлаш хьоахадаьд цунгахьа, из Ӏилмангахьа нах сутара беш, хар сага из ха дезаш хилар. Мухьаммад, аргӀанара хаттар хьога хургдар-кх са. ХӀанз кагий нах, аз ма аллара, чӀоагӀа сутара хул-кх цу ара деша дӀабаха, валлахӀи, укхаза дийша боацаш дӀабаха гӀерташ хул, Цхьа цига чу дӀабаха ба кагийча наха шоашка хьадувцар иштта хоза да цига, Ӏилма, шортта Ӏилма хьаэца моттиг я цига аьнна. ТӀаккха цу ара дӀаводаш вола саг, хӀанз хьога хоаттар аз, малагӀа кечам бе беза цо цига дӀаводаш хилча, фу ховш хила веза из? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала тӀехьа декъала волаш хилва вай вӀашагӀкхетар. Саг мишта хила веза аьлча, арахьа воде, цӀагӀа Ӏе, ше малув ховш, ший декхар фуд ховш хила веза саг, мичахьа вале Даьлах кхераш хила веза. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «اتق الله حيثما كنت», мичахьа вале Даьлах кхераш хилалахь. ТӀаккха, кечам баь хила веза, хӀана аьлча, хьо цхьа хӀама лаха аьнна, хьо дӀаводаш хилча, хье сенга вода ца ховш, хьайна фу деза ца ховш, хьо дӀаводаш хилча, мишта хургва хьо? МоллагӀа балха водаш вола саг, школе дӀачулуш бер, цхьа хӀаман кечам бе дӀачулац, садике, хьехийте, кхыча хьехийте, е нулевой класс дале, иштта, дий хьона, хоза, укхаза вай мехка, масала, тахан долаш дола Ӏилма, из, вай мехка йолаш йола минимум, из цо хьаийцача, кхыча мехка дӀавахача атта хургда цунна. Къаьстта, мотт, цунна ховш хуле, из мотт, дий хьона, керттера йола кечал я из Ӏарбий мотт. Ӏилма хьаэца волча сага, масала, Ӏарбий мехкашкахьа дӀа а ваха, Ӏилма хьаэца волча сага. Цул совгӀа, дий хьона, английски мотт хар а, дий хьона, дика да, Ӏарбий мохк боацаш кхы а мехкаш ма дий вайна, бусалба нах багӀаш, бусалба паччахьалкхе нижагӀа, масала, дий, Малайзи ухаш а, дийша моттигаш а, цигаш кхыметтел, дий хьона, докторски кхаччалца, дий хьона, дӀабаха, деша, дий хьона, къахьега моттиг я. Керттера дар Ӏарбий мотт, Ӏомабар, хӀана аьлча, цу кӀал дӀавахача, шийна фу деза, шийна эшаш дола хӀама хьалаха, шийна дезаш дола хӀама дӀахатта. Цу кӀалача нахаца, дий хьона, бувзам лелабе. Цар хьадувцар кхетадолаш, ше дӀа фу дувц деза ховргдолаш, шийна деза хӀама хьалаха ховргдолаш, дий хьона, хургва, мотт Ӏомабаь, из хет цунна керттера да. Цул совгӀа, дий хьона, масала, миччахьа заграница дӀаводаш вола саг. Ӏарбий мехка из воде, кхычахьа из воде, вай, школьни программе дика освоить, из дика кхетаяь хилча, чӀоагӀа атта да цу сага. Цу школе йолаш йола программа, тахан къаьстта цу школе багӀаш дешархошта дар аз, из программа цар латта хьакхетаяь, хьаийца, из царна ховш хилча, укх дунен тӀа миччахьа уж болхе, хи чу Ӏокхесса саг нек де ховш хилча, атта, карарвала атта да-кх цунна. Нек де ца ховр Ӏочукховргва. Нек де ховш вола саг ма ва из, дий, хи чу кхессача, из школа дика яьккха вола саг. ТӀаккха, бусалба дин вайна, вай даьш-ноанош, вай зӀамига долча хана цхьа ворхӀ шу даьлча, шоай берашта ламаз хьехалаш аьнна, Элчан амар ма дий, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀаккха 10 шу даьлча дий, шовха белаш из аьнна. ТӀаккха вай даьш-ноанош вайна хьахьийхад, ламаз, мишта де деза, марха мишта кхаба беза, кхыдола керттера, дий хьона, хӀанз дӀа мел дола хӀама мишта хила деза. Цул тӀехьагӀа тахан Даьла ирза, вай ишколашка йолаш я-кх, яйций программа, дин бохамаш яхаш, дий хьона, сахьат дӀачуча, цох а дика, дий хьона, цу берашта пайда болаш, цар дика, дий хьона, царна, кхоачам болаш ба, цар ког гӀортаргба, дий хьона, Ӏилма хьаэца моттиг йолаш я. ДӀахо, дий хьона, ший лаьрхӀа дола ший лоархӀам бий, малагӀа, дий хьона, лоархӀам болаш ва из саг, Ӏалам саг хила воалл из, е, дий хьона, хьафиз хила воалл из, е лор хила воалл из, е, дий хьона, инженер хила воалл из. Ший лоархӀамга хьежжа, ший хьалаьцача наькъага хьежжа, дий хьона, шера, шин шера хӀаьта-вета, дий хьона, кийчам бе беза аьнна хет цу арахьа, дий хьона, деша дӀаводаш вола саг. Кийчам бе беза, кийчам, дий хьона, лартӀа хила беза. ТӀаккха миччахьа воде, ший дин дохкаргдоацаш, бусалба дин, цу тӀера варгвоацаш, ший къаман сий дохкаргдоацаш. Тхога мишта оалар аьлча, тха дас-нанас, кхыча къаман наха шо бӀаргадайча, Даьллахьа, укх къамах валар со аьнна, цу кхыча къаман сагах хетаргволча, иззал эздий хила веза оалар цар саг. Иштта яхаш, дий хьона, хьакхедаьд тхо, бакъдар аьлча. Тхо дӀанийсденнача метте, бакъдар аьлча, вайнах, кагий нах, цхьана тхо долча метте, оаха га а дехка дац. бусалба дин тӀагӀийттад, къаман дий хьона сий долаш дола хӀама леладаь дац, къам дий хьона. Тхо бакъдар аьлча, бӀаргадайча миччахьа Ӏарбий бале, Европе хьабаьхка нах бале, тӀа а даьхке, тхоца познакомиться де, тхо долча чӀоагӀа чам хиннаб царна. Оаха дӀахьекха гӀулакх иштта. МалагӀча къамах да шо, фуннагӀа да шо? Иштта Россера да шо, Россера-м да шо, мичара да шо, Кавказера да. Кавказера-м да шо, мичара, иштта гӀалгӀай къамах да аьлча дий хьона, ма толаш нах да шо яхаш цар. ТӀаккха е къам дий хьона, дилла хала хиннад, эздий долаш дий хьона, эсала доацаш, нах кхыдола къамаш дий хьона, акхар хьага-хьагаш. Иштта дий хьона, миччахьа гӀалгӀай къаман саг нийсвелча, Даьллахьий, ма эздий, ма дика, ма сий долаш къам да ер аргдолаш, цхьан гӀалгӀачо из дӀахьекхача, цкъа дӀахьекхача, къематди хьадаллалца дий хьона, из гӀалгӀай къам, из довзаш дӀагӀоргда из, из хезача саго, Даьллахьий, ма эздий къам да из, ма сий долаш къам да из аргдолаш дий хьона, сурт хьаотт цох, цкъа дӀахьекхача. Ӏа во дӀахьокхе, во сурт отт. Да. Иштта дий хьона, хила веза хет сона арахьа дий хьона, дӀаводаш вола саг, къаьстта хӀана аьлча, хьо укх цӀагӀа вахача хана-м дий хьона, хьай къама юкъе ва хьо, хьай цӀагӀа ва хьо, хьай цӀагӀа хьога даьнна гӀалат-м, хьона нах къинтӀера баргба, хьона нах дий хьона гешт дергда. Арахьа хьо нийсволаш дий хьона, Ӏа дӀахьекхар мара дац хьона. Хьона хулаш дац, хьона тӀехьа тӀабоагӀачарна деррига къамах латаш да из. Да, да. Риядера, Египетера университеташ ма йий хьона, тхона ма харра, Адам, хьо Египте деша ваьгӀав, Мухьаммад, хьо Рияде деша ваьгӀав. ТӀаккха цу университеташ шоай юкъе йола башхо мишта я? ХӀанз Египетера, Риядера университет, шаккха университет хьаийцача, башхо йий царна юкъе дешара Ӏомадергахьа? Египте Джамиат аль-Азхар. Из сий долаш йола университет я, дукха Ӏаламнах цига гӀолла дани чакхбаьнна, цу университете гӀолла дани чакхбаьнна университет я. Дукха хана денз хьайоагӀаш университет я. Дукха Ӏаламнах шийна чу болаш йола университет я. ТӀаккха цар, цига деша мишта да аьлча, эггара хьалха хьо деша дӀавахача, подготовительни оал цох, цига чу дӀаэц цар деша. ТӀаккха Ӏарбий мотт Ӏомабе, цу чу хьех Ӏарбий мотт, но цу чу сов кӀоарга бац Ӏарбий мотт хьехар. Мухьаммада ма аллара, Ӏарбий мотт эггара хьалха Ӏомабаь вахача, чӀоагӀа атта хул цу чу. Ха дезаш да. Ха дезаш да, мотт хайча атта я. Цудухьа оаха арахьа курсаш хул цига чу, платни, наьха. Уж Ӏарбий мотт Ӏомабеш курсаш яьккхе, тӀаккха цига дӀачуводар. Или цига деша вагӀача хана, цунца цхьана уж курсаш яьккхе, Ӏарбий мотт Ӏомабе, тӀаккха дӀахо. ТӀаккха из университет, подготовительни, кхаь шера подготовительни хул цига. ТӀаккха эггара хьалха деша дӀаийцачул тӀехьагӀа хьона цар экзамен оттаю, вступительный экзамен оттаю цар. ТӀаккха уровень хьежжа, хьона Ӏилма хьа боарамага хьежжа, хьона ховш бола меттага хьежжа, хьона дагахьа ховш дола Къуръанага хьежжа, цунга хьежжа боарам хьога экзамен хьаийцача, цунга хьежжа лакхвоаккх хьо цар. Цу подготовительни кхо курс я, институте кхо курс я йоаккхаш, джамиӀате йиъ курс я. Аз Ӏилма Ӏомадаь хьо подготовленный волаш, хьо база хьа хилча, Ӏа экзамена, вступительный экзамена, Ӏа дӀайийна йолча экзаменга хьежжа, кхоалагӀа йола курс подготовительный кхаччалца, второй кхаччалца, первый ма ца кхоачаш хила йиш я. Хьо кхоалагӀча кхаьчача, тӀаккха цхьаькха экзамен лелае йиш я, кхоалагӀа кхача. Вода институт вала йиш йолаш ва хьо. Из Ӏа база Ӏомаяь, кӀезига бух Ӏомабаь, мотт Ӏомабаь, Къуръан Ӏомадаь хьо дикагӀа, Ӏа дукха Ӏомадаь хьо лакхагӀа хьалваьлча, цига хьайоае езаш йола ха кӀезигагӀа хул. Общий, 10 шу ма дий, кхо шу я подготовительный, кхо шу институте, диъ шу джамиӀате. Цхьа шу институт даьккха, общий цхьа шу институте даьккха, тӀаккха цига диплом хьаийца, цул тӀехьагӀа университете дӀачуваьнна диъ шу даьккха, пхи шера, ялх шера тӀехьа вала йиш йолаш ва кхы. Вала йиш йолаш ва, дика къахьийга хьо хилча. Хьо дӀакхаьча моттигага хьежжа, хьо дӀачукхаьча йолча курсага хьежжа. Цудухьа эггара хьалха бух Ӏомабаь, база йолаш, кӀезига Ӏилма Ӏомадаь дӀавахача, атта хургья цига сага. Цига чу Ӏаламнах хьо лакхахьа хьалаш мел воалла, институте хинна болаш ба Ӏаламнах, университете бац. Университете хьехаш ба Ӏаламнах, эггара кӀезигагӀа даржа докторски защита йолаш ба. ДӀахо профессораш ба уж. Царел кӀезигагӀа кхы университет яьккха саг вац, университете хьехаш. А институте, подготовительни университеташ яха нах хургба, но эггара джамиӀате эггара кӀезигагӀа даржа дар доктор ва, докторски даржа кхаьча, и профессор, книжкаш язъяь дукха. Иштта Ӏаламнах ба, цӀихеза Ӏаламнах хул. Еррига укх дунен цӀихеза Ӏаламнах хул цу чу хьехаш. Цхьаболаш ба. ТӀаккха царца царна Ӏилма хьаэца, царца вагӀа, царга гӀулакх хьаэца, эздел хьай, эздел хьай гӀулакх дӀахьокха, чӀоагӀа сакъердалуш хул, хоза хет. Мел сахьаташ Ӏодоахе, царга ладувгӀаш кӀаьда ца луш. Иззал хьона хьадала Ӏилма долаш, форд миссел Ӏилма долаш, хӀама бацар аьнна хетаргдолаш, Ӏаламнах шортта ба цӀийча. Хьарф йоах, мала мазхӀаба чӀоагӀа йоах, чӀоагӀа дар цу юкъе хоржа-хоржаш. Иштта хьона хьеха-хьехаш, университете кхы хӀанз Азхар аьлча. Эр-Рияде, Мадинате, Макка Уммул-Къура я. Мадинате аль-Джамиа аль-Исламия я, тӀаккха Эр-Рияде, ши яр со деша ваьгӀа светский университет яр, Саудий паччахьа цӀерагӀа. 60 тысяч студент вагӀаш, чӀоагӀа йоккха университет яр из. Цхьаькха яр цу метте исламский университет. Из чӀоагӀа йоккха, дий хьона, университет я, ну, дунен тӀа лерхӀам болаш, дий хьона, университеташ я-кх ерригаш. ТӀаккха, хӀанз, Египтера, Мисра паччахьара хьехархой, профессораш болаш, доктораш болаш, дий хьона, адамашта аларах тара университете хьалчуваьлча, бакалавр уровень, бакалавр, тӀаккха магистратура, тӀаккха докторантура, кхо уровень йича. Ай, подготовительный иштта адамашта мара яц. Университете хьалчувалалехьа, примерно при университете, аз яьккха факультет, гуманитарный факультет яр, язык и литература. Цу факультете яр, институт арабского языка яхаш. Из шин шера, ах шера, кхаь шера, со кхаь шера ваьгӀар цу чу. Из институт йолаш я. ХьавоагӀаш я, дий хьона, саг цу чу дӀахов, бакъда экзамен эц цар хьога, дӀаховелча, малагӀа, дий хьона, семестр хьона еза, малагӀа курс хьона еза. Нулевой еза хьона, первый еза, второй, третий, четвёртый еза хьона. ТӀаккха пхиъ я цу всего, дий хьона, семестр, ялх бутт болаш. Хьа уровень хьежжа дӀаоттабу цар. Цул тӀехьагӀа на университет каьхаташ подать ду Ӏа. Со деша ваьгӀача университете ийс яхац факультет яр, цу чу медицинский яр, цу чу, дий хьона, фармацевтика яр, инженерный яр, архитектурный яр, менеджмент яр, а то они гуманитарный яр, язык, факультет, перевода языков яхаш яр. Ну, ийс, дий хьона, университет, факультет яр цу чу. Цу хьай безам болча факультете педагогический яр. ТӀаккха цу именно педагогический факультете цу чу яр, дий хьона, яр бусалба дина Ӏилма хьехаш отдел яр цу чу. ТӀаккха дина иностранцаш дукха мел бар, примерно 70-80 цу чу оттар. ДӀахо бараш, дий хьона, медицинский, менеджмент, гуманитарный, тӀаккха исторический, аз гуманитарный факультет харжар, отдел языка и литературы. Ну, Египтера, Миср мехкара дукха доктораш, профессораш бар университет хьалчувалалехьа цу институте, хьехаш. Египтера бар, Алжирера бар, Тунисера бар, Сирера бар, Ливанера бар, Палестинера бар. Дукха, дий хьона, профессораш болаш, доктораш болаш, дий хьона, хьехархой бар, дий хьона, чӀоагӀа лакхача дарже болаш. Башхало я, хӀана аьлча, университет яхар, чӀоагӀа лакха дарж да из, деций? Да. Ӏилмангахьа цу гӀулакха, дий хьона, Ӏайла университет хилча, ший бюджет йолаш, ший мел долаш да, дий хьона, система образования хила дезаш мел долаш да, дий хьона, хьашт долаш. Моттигаш я-кх уж, тӀаккха, дӀа, ишколе мо дац цу чу гӀулакх. Университетски, дий хьона, образовани йолча сага, дий хьона, ха декхар долаш хӀама да-кх из. Миччахьа йолаш я, дий хьона, университетски система йолча метте долаш дола хӀама, дий хьона, да-кх цига метте. Направлени хьалаьцаш цар. ХӀанз, масала, Саудовской Араве, дий хьона, Хьанбал мазхӀаб ма дий? Хьанбал мазхӀаб. ТӀаккха, бусалба дина Ӏилма дешаш вола саг ший, дий хьона, цар керттера лоаттадер из шоай мазхӀаб да. Бакъда дӀахо долаш да, дий хьона, мазхӀабаш, дий хьона, вож кхо мазхӀаб а хьабелгалдоаккхаш, нагахьа санна цу кхаь мазхӀаба юкъе, дий хьона, чӀоагӀа долаш, къовл хуле, чӀоагӀа долаш да, дий хьона, дош хуле, из дош, дий хьона, чӀоагӀа да, хьабелгалдоаккх, иштта, дий хьона, моттиг Хулар цу чу. Мухьаммад, хӀанз озар цига дӀаводаш вола саг, цига деша дӀаводаш вола саг, я, со дийша ваьнна цӀавеча цхьа мехка пайдане хургда-кх ер аьнна, цхьа иштта хоржаш ма хила везий оаха. ХӀанз шо да оаш харжа оаха ма гӀайра адам хӀанз, фу бахьан долаш харжа ер оаш? Аз цига университет хьалчуваьлча, хьалчувоалаш, институт яьккха со ваьлча, сона чӀоагӀа чам тӀабахар хьадис Ӏилманца. Са хьадис институте вагӀача хана мусталахь хьадис хьехаш Ӏалам саг вар тхона. ТӀаккха цунца цхьана из керда Ӏилма дар из сона гарга. Сона хьалха хеза дацар из, из фуд ховш вацар. ТӀаккха из хьадис Ӏилманца цхьана сай чам чубахача, из геттара вай мехка эшаш да аьнна хеташ, из ца хара дукха наха юкъе башхало хуларг гучаяьнна, хьадис да аьнна, моллагӀа хьадис да аьнна кхоачам беш, хьехамашка хьа а дӀадувцаш, хезача сайна, мавдуӀ долаш, хьакхелла долаш хьадисаш, недостоверни долаш хьадисаш дувцаш сайна хезача, укх Ӏилмангахь кхетам бац-кх цхьацца болча наьха аьнна хеташ, ер Ӏилма дукха ха деза, ер Ӏомаде деза, ер доаржаде деза аьнна хеташ, из оагӀув сайна дукха езаяьнна, цхьа Дала дагатесса хургьяр-кх из, из дукха дезаш, из оагӀув именно из усул дин яхаш йола факультет хержар аз. Цу факультете теологи аьле оал цох. Цу чу йиъ направлени я цу чу. Шин шера общий йиъ направлени кхыйолаш дола Ӏулумаш деррига хьех цар, хьалхарча шин шера. ТӀаккха кхоалагӀча шера хьачуваьлча, хьайна езаш йола направлени, шуӀбат хьахоржа Ӏа хьайна, хӀа. Хьалха цу чу усул дин чу йиъ направлени яр, Ӏакъида, фальсафа яхаш факультет яр, Ӏакъидат, философи яхаш. Иштта даӀват, призыв, мишта хила еза, из даӀват хьехаш дар, тафсир яр, хьадис яр. ТӀаккха уж йиъ чу а лаьций, массадолаш дола Ӏулумаш, даӀват, Ӏакъидат, фальсафа, тафсир, тӀаккха фикъхӀ, усул фикъхӀ, кхыдолаш дола факультеташ, лугӀат, ши Ӏарбий мотт, английский мотт, масса берригаш чу а лаьций, цу шин шера общий хьехар цар, цул тӀехьагӀа хьо кхоалагӀча шера дукхагӀа Ӏа хержа йола направлени наукаш, уж хьехар. ТӀаккха аз сайна хьадис хержар, из хержа со дехке ваьннадар, чӀоагӀа са чам чубахар, хӀана аьлча цу чу хинна болаш бола Ӏаламнах, дунен цӀихеза Ӏаламнах бар, устаз доктор Ӏабдул-Мухьди, Ӏабдул-Къадир, Ӏабдул-ХӀади яхаш чӀоагӀа воккха Ӏаламсаг вар. Из Мустафа Ӏаммара яхаш, Ахьмад МиӀбад яхаш, аз вайна хьийха болаш бола Ӏаламнах ба уж. Уж Саудовской Аравии хьийха, юха Мисре, дунен цӀихеза доккхача жайнашкахь, мавсуӀаташкахь участвовать даь, хьадиса тахриж даь болаш бола Ӏаламнах бар уж. ТӀаккха царца цхьана хилча, чӀоагӀа чам чубаха царца цхьана из направлени хержар аз. ТӀаккха тахан саго шийна дӀаводаш хилча, хӀама Ӏомаде водаш хилча, университете водаш хилча, шийна хьалхашкахь сурт оттаде деза цо, ше фу де вода. Тахан къаман эшаш хӀама фалагӀдар да из, тахан сайна цӀавеначул тӀехьагӀа, хӀанз сайца деша багӀаш бола баьгӀа нах а, укхаза ректор ва ИбрахӀим Албаков. ТӀаккха цо иштта хьеха аравала валар хьо аьнна, из направлени, из хьадис направлени, тахан цу чу хьехаш ва со университете, вай исламский. МустӀалахь хьадис, хьадис. ТӀаккха из тахан чӀоагӀа эшаш наука я из, ха езаш наука я из. Из ца хара кӀезига къовсамаш, из ца хара кӀезига разногласеш Ӏаламнаха юкъе хул, башхало хул. ТӀаккха из хайначул тӀехьагӀа тахан вайна эшаш да дукха Ӏулумаш, дукха наукаш эш вайна, вайна вайцигахь хинна йоацаш, вай Ӏомаяь йоацаш хьалха. ТӀаккха уж вай Ӏомаеча, из хайча, цу Ӏилман саго подход мишта хила еза аьлча, массадолаш дола Ӏилмашца цхьана хила еза, массадолаш дола Ӏилмашца подход хила еза цун. ТӀаккха уж массадаргаш хьона ца хайча, хьона хьукам де а, хьукам даккха а, хьадиса хьукам де а, хӀана аьлча цу хьадисагахь да дукха наукаш я цунгахь. Хьадис тахриж де Ӏомавалар, мишта арадаккха деза Ӏомавалар, сахьихь, даӀиф дар къоастам бе, хар, дукха хӀамаш да цунгахь. ТӀаккха из хайча, из хьона хайча, боккхача Ӏаламнаха аьнна дешаш хьона хайча, из хьайгара хьай дувцаш воацилга. Из сахьихь, даӀиф яхар, саг воацар къоастар, из достоверно да, достоверно дац яхар. Из да из ӀойоагӀаш йола цепочкага хьежжа, из хьадиса болаш болча нахага хьежжа, цар кхетам, цар память, е уж хьадис хьаэца мегаргдолаш нах хиларга хьежжа, къоабалдеш, къоабал ца деш хьадоагӀа из. ТӀаккха сага атта хул из хайча. Институт яьккха со ваьнначул тӀехьагӀа, то есть ха яьккхар аз, болх лаха гӀерташ, тӀаккха юха университета каьхаташ дӀачуденна. Дукха мел болча хана аз аларах тара, из исламски направлени хозаш бар. Са бакъдар аьлча, цу меттаца, чам болаш, хиннав со, бахьан фуд, цӀагӀара хьадоагӀаш да-кх из. Тха да, дий хьона, поэт хиннав, писатель ва. Вай меттаца чам болаш дий. ТӀаккха зӀамига долча хана денз, дий хьона, харцахьа дош аьлча, цхьа чӀоагӀа харцахьа хӀама деш санна, дий хьона, из нийса деш, цох, дий хьона, човхам болаш моттиг хулар тха даь-вежараш, иштта болх бора, харцахьа дош аьлча, хьажал, укхо мишта аьннад яхаш, дий хьона, юха бегвоахаш, кхы Ӏо а доацаш. Иштта из бахьанца, хила тарлу-кх из, са дего къоабал яр из гуманитарни факультете чу яр из отдел языка и литературы. Иштта цун чам тӀабаха, из фу де хержа Ӏа, из езац хьона яхаш бар соца, бакъдар аьлча. ХӀаьта, аз сай дега ладийгӀа, дий хьона, хьахержар из тӀаккха. Хьайна гарга йолаш хержар. Иштта хинна хургда-кх из. Хьахержа цу, дий хьона, факультете дӀаэттар со, чам болаш дар дешар. ЧӀоагӀа, дий хьона, духарт вала безам болча дикка, дий хьона, духарт вала довза, хӀамаш дар цу чу. Хьалла, дий хьона, 2000 шу хьалха денз цхьа ларагӀа, дий хьона, хьабоагӀаш болаш ба из Ӏарбий мотт. Дала, дий хьона, бусалба дин доацалехь из мишта кийчбаьб а, цул тӀехьагӀа из Ӏарбий мотт, дий хьона, Дала ший калам Ӏодоссаде, дий хьона, цох, дий хьона, пхьегӀа яь, цу Ӏарбий метта чу Ӏодоссадаьдий Дала ший калам, эггара дезагӀа дола калам. Из тӀаккха хьалха вай пайхамар вале, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏарбий мотт мишта хиннаб, тӀаккха Ӏарбий мотт мичара хьабенаб. ТӀаккха е гӀалгӀай мотт, дий хьона, цу Ӏарбий меттаца бувзам болаш бий хьажа гӀерташ, цунах, дий хьона, дукха къахьегаш моттигаш яр оаха. Дала, дий хьона, ший белгалонех, ший аят белгало яьнна ма дий метташ, дий хьона, баш-баш хилар, къамаш, дий хьона, баш-баш хилар. ТӀаккха, масала, соца деша багӀаш, хинна долаш дола къамаш, бӀаьгарга сов къаман нах багӀаш соца деша. Адамас кхычунца мел яхачунца бӀаьха хӀама бий уж. ТӀаккха метташ, хӀаране ший-ший мотт ба, хӀаране ший-ший Ӏадат да, хӀаравар ший къамах ва, баш-баш къамаш, дий хьона, тайп-тайпара метташ. ТӀаккха цунца, дий хьона, чӀоагӀа, уйла яйташ хӀама да из. Значит, сагах хьо кхыча къамах хьо кхардергвоацаш. Хьо, дий хьона, укх къамах вац-кх, е мотт бувцаш вац-кх аьнна, хьо цох кхардергвоацаш. ХӀанз, оаш белгалдеча гӀолла дар сона, Адам, Мухьаммад, хӀанз шо деша дагӀача хана хинна доацаш, хӀанз тӀехьа мала хувцамаш хиннад цига? Адам, дувца. КӀезига Ӏаьдала оагӀорахьа хӀамаш хувцаденнад. Паччахьаш хувцабеннаб. Тхо деша дагӀача хана паччахьаш бац, хӀанзара бараш. ТӀаккха цар, кӀезига хьал а хувцаденнад. В сфере безопасности а да-кх вай, из оагӀув а хувцаеннай. Хьалха санна цхьа тешам болаш аравала, цхьан мехкара, цхьан шахьарера, вож шахьаре ваха йиш йолаш вар хьалха бийсан кхоъ даьлча араваьнна, например, Каире, Александре ухаш. Тешаме йолаш, тешаме цхьаккха сай цхьа дукха ихав. Из хилацар. Кхера везаш а хӀама дацар. Тахан, моаршало яц, цхьан оагӀорахьа. КӀезига Ӏаьдал хувцадалара, наха юкъе зуламхой хьабаржара а. ТӀаккха цига чу дӀай-хьай водаш вола саг кӀезига, зулам хила тарлуш дӀай-хьай, цхьан мехкара вож мехка водаш вола саг. Цудухьа лоравала везаш. ТӀаккха, иштта арахьа деша багӀаш бола хӀанз, маьждигашка, кхыдола маьждигашка гӀолла Ӏаламнаха урокаш телаш моттигаш хулар. ТӀаккха хьайна ловца цига урокаш ийдеш, хьай мукъа йолча хана чу, дешар доацаш долча хана чу делкъал тӀехьа вахе, хьайна кхы а дополнительно, кхы-кхы Ӏулумаш, кхы-кхы Ӏилмаш Ӏомадеш, деша а дешаш, царга хьайна хаттар хоатташ ца ховш дола хӀама хьайна царца дагавоалаш, иштта, хӀамаш хулар цига, деша йиш йолаш. А тахан къаьстта, цу хана, цхьабола кегий нах къаьстта иштта маьждигашка Ӏадда тхо, маьждигашка гӀолла Ӏилма хьаэцаргда оаха аьлча, кхы иштта хӀама алацар цар. Бутар, баха йиш йолаш бар. Но прописка лацар хьона. Но тахан хьо Ӏаьдало бокъо енна йола университете хьо деша вагӀаш ца хилча, хьо цига чу прописка йолаш ца хилча, саг аравоаккх. Хьалоац. Депортировать ву. А цунах нах ший деша водаш вола саг. МоллагӀа деша водаш саг, аз цига вагӀача хана, сай деша вагӀача хана, сай зӀамагӀа бола вежарашка, цига деша хьаухаш бола вай кегий нахага аз дӀаяхар да из, тахан цу тӀа со волаш дар да из. Ший деша дӀаводаш вола саг, тахан лоархӀаш йолаш йола университете, Ӏаьдало бокъо енна йолаш университете деша дӀа а этта, шийна прописка йолаш, ваха бокъо йолаш, Ӏе бокъо йолаш. Иштта тӀаккха дӀахо хьайна дезе, дӀахо Къуръан Ӏомаде дагахьа, хьо гӀерташ вале, мотт Ӏомабе хьо гӀерташ вале, кхы а дополнительно, кхы-кхы Ӏулумаш Ӏомаде гӀерташ хьо вале, дӀахо хьайна маьждигашка кхыбола Ӏаламнахаца деша паргӀато я хьона. А хьо къаьстта прописка йоацаш хьо хилча, тахан тешам бац, лаца тарлу, депортировать ве тарлу, тахан мичав ца ховш ха яккха тарлу. Цудухьа саг ше дӀавахача метте ше сенна вода, фу Ӏомаде вода, цига деша баьгӀача нахаца, цига деша багӀаш болча нахаца дага а воалаш, хоатта-хоатта, дикагӀдар малагӀа хургдар сона. ХӀама хьаийцача мишта хургдар, малагӀдар деш бакъдар аз, иштта дага а воалаш, саг дӀаводаш хила веза. Лоралуш хила веза. Хийла кегий нах Ӏаш болхача хана деша дӀаболх аьнна арабаьле, юхаберзабаь моттигаш я дукха. Депортировать баь моттиг, дӀа ца буташ бита моттигаш я. ТӀаккха хьалха цар бокъо лора, хьалха хьаяйтар цар, хӀанз со деша водача хана хьа, со эггара тӀехьара вахачарех ва, официально вай Минобразование 10 моттиг яйтар цар хьалха. ТӀаккха цига гӀолла дани, деша дӀавахачарех ва со. ТӀаккха иштта мо, иштта официально моттигаш хьаяккха яйта йиш йолаш хилча, тахан къахьега-хьега уж а юха хьаухаргйолаш моттиг вӀаштӀехьаяккха мегар. Цар посольстваца, вайчарца дийца-дийца, къаьстта цар стипенди долаш. Хьажа-хьажа, малагӀа программе, фуд, малад, кхыйола мехкашка даьр яхаш. Хьажа-хьажа, цар ваха моттиг луш хьона, цар хьона стипенди луш, Ӏе моттиг йолаш, саг вахаш хилча аттагӀа да сага. Тахан вайцига, алхьамдулиллахӀ, джамиӀат, университет йолаш я. Укхаза база дика тоъаргйолаш, база йолаш я, хӀаьта а кхы керда йоахаш, дикагӀа хургйолча оагӀорахьа къахьегаш болх бу. Из вай масса болаш болча мехка юкъара йолаш йола джамиӀат я из, университет я из, масса болча наьха. ТӀаккха цигача хьаваха хьакъ долаш ва хӀара саг шийна Ӏомаде, дешар Ӏомаде. ТӀаккха цигачара дийша-дийша цхьа база хьаийцача дика хургда. А цигача тоам боацаш, е моттигаш кӀезига хиларах кхычахьа арахьа деша дӀаводе, аз яхача беса, хоза дагаваьнна, мичахьа вахаш бахьа ва, мишта этташ бахьа ва, фу деш бахьа да, Ӏе моттиг, иштта бокъо хургйолча беса, бокъо йоацар ца леладеш, бокъо йолча беса хӀама хьадича, хоза хургда, дика хургда, тӀехьленна хургда. ХӀара паччахьалкхе, цу ший паччахьалкхен кхерамзле яхаш болх бу са беций. ХӀанз вай я-кх Совет Безопасности. ХӀара паччахьалкхен кара йолаш я из. ТӀаккха, масала, дий хьона, вай мехка хьабаьхка нах, вай мехка духьал долаш дола хӀамаш леладеш хилча, мишта фу хетаргда вайна? Из мо, дий хьона, цига хьо дӀавахача, хьо моллагӀча мехка хьо воде а, да, масала, дий, Ӏарбий мехка ма йий со, аз хьадаьр, дий хьона, мегаргда ма дий аьнна хеташ дола из харц кхетам ба из, хила мегаргбац. Цар Ӏалела а чӀоагӀа, дий хьона, шоай паччахьалкхен кхерамзле чӀоагӀа лораю цар. Цу гӀулакха, дий хьона, структураш я, отделаш я, цу гӀулакха, дий хьона, болхлой ба. ТӀаккха хьунагӀа кхаьчав хьо аьле, оал-кх цхьа во саг хьувш хила вайнах. ХьунагӀа кхаьча санна хила мегаргвац, чӀоагӀа эздий хила веза. Цу кӀалхарча, вай къаман кица да-кх, селий ворда тхайш, селий зурма лакха яхаш. Цу кӀалхарча, дий хьона, бокъонна тӀатайжа, цу кӀалхара бокъо лораеш, из бокъо йоха ца еш, доазол тӀех ца вувлаш. Цар, масала, дий хьона, лерхӀаш хӀамаш да цар. Вай къаман да-кх деций, вай къаман лерхӀаш хӀамаш. Цох, дий хьона, пӀелг Ӏетташ, Ӏомегийта доацаш. Из мо хӀара къаман да шоай даза лоархӀаш, лерхӀам болаш, дий хьона, хӀамаш да. Цу хӀамаех тӀа ца кхувдаш, Ӏеттараш ца еш, цар бокъо лораеш, доазол тӀех ца вувлаш. ТӀехьагӀа уж кӀаьда ба уж, сабаре ба уж, фу бахьанца? Закон болх беш да цар. Паччахьалкхен чарх цар кхерамзле лораеш йола чарх кхесташ я цар дилла, тӀаккха ца ховш дӀатӀахьатӀаваьнна цу чарха кӀал вотт. Цу чарха шийга кӀалгӀоргвоацаш, Ӏалелаш чӀоагӀа цига дӀаводаш вола саг лоравала веза, сабаре хила веза, ше дӀабихьа никъ адамаз аларах тара, государственни университете. Укхазара, масала, хӀанз Саудовской Аравии хьо эздий ваха воаллаш хилча, цу хана дацар со деша вахача хана хӀанз, укхазара бокъо йолаш вай мидий, царгара де, цар бокъо енна хила веза хьо цига водаш хилча. Из пункт нисде дац цар шоай юкъе оттадаь договор бахьанца. Из мала йоа, цигахьа бокъо, укхазахьа бокъо лора, шаккха бокъо дий хьона, вӀашагӀйоагӀаш, беш бола болх дий хьона. Укхазара цига дӀавахача, цига маьрша хургволаш, цигача укхаза цӀавеча дий хьона, укхаза маьрша хургволаш дий хьона. Шаккха оагӀорахьа дегаза варгвоацаш. Дий хьона, из кхетадеш хила веза моллагӀа цига дӀаводаш вола саг. Адам, Мухьаммад, шо ара деша даьгӀа ма дий, хӀанз цигача дӀаболхаш бола вай кагийча нахага малагӀа хьехам бергбар оаш, шоай чакхдоалаш, фу аргдар оаш? Далла, дӀаводаш вола саг, моллагӀа хӀама хьаде воаллаш вола саг, эггара хьалха ший ният тоаде аьнна, ихлас. ЦӀенде аьнна, из духьал Даьла духьа. ХӀана аьлча, «إنما الأعمال بالنيات», сага хӀама лелаш Ӏамал ниятаца йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из ният эггара хьалха тоадар, ший сенна де водаш ва, Даьла духьа ший ният хьатоадар, цӀенданна. ТӀаккха ният цо тоадича, цу наькъагахьа хало хул, моцал хул, вахаргахьа наькъан хало хул, дешарах хало хул, сатоха дезаш моттиг хул. «إن الله مع الصابرين», АллахӀ сабар деш болча нахаца ва. Цудухьа сатехаш, сабар деш, хьалха Ӏаламнаха хьийга къа дагадохаш, цхьан шахьарера вож шахьаре уж бахар, цхьа хьадис хьахаза, цхьа Ӏилма хьахаза, бетта никъ беш, шераш доахаш арахьа. Из цар хьийга къа тахан хьона деррига Ӏо а яздаь, Ӏодеша мара ца дезаш. Хьона хьачувоагӀаш хар урока Ӏалам саг ва вай дунен цӀихеза. ХьачувоагӀаш хьахьехаш. ХьачувоагӀаш хьахьехаш. Хьона из паргӀато хилар доккха ниӀмат да. Да, да. ТӀаккха цун ниӀмата хам бе беза, хам бе беза саго. Цудухьа цу ниӀмата хам беш, ший деша сенна ваха ховш, ший даь-наьна сий лорадеш, цар юхь йоагаргйолаш дола хӀама хьа ца деш, малагӀа дале а. Цудухьа нийса долаш дола хӀама хьахоржаш. Цу ший Ӏилмано духхьал массадола хӀама дӀа а даьккха, деша водаш вола саго, массадола хетар-моттар, массайола оагӀув дӀа а яьккха, ший дегӀацара шийна хеташ дола хӀама ӀотӀадита, Ӏилмано яхар хьаэца тӀаккха аз аьнна. Ӏилма Ӏомадаргда аз, цо яхар хьадаргда аз. Эггара Ӏилма Ӏомадаргда аз, тӀаккха цу Ӏилмано яхар хьадаргда аз аьнна. Из ният хьатоадаь. ХӀана аьлча хьона хетар цаӀ долаш, из Ӏилма хьайна хетача тӀа хьо хьатӀаводе, отте, хьай туллургва хьо, нах туллабаргба. Эггара хьалха цу Ӏилман Ӏомадаргда аз, из Ӏилма Ӏомадаь валлалца хӀама дувцаргдац аз. Но из Ӏомадаь се ваьлча, айсанца Ӏамал ергья аз, из наха дӀахьехаргда аз аьнна. Из дӀаводе, Даьлагара шийна дуӀа деш, деха-дехаш. Везан Даьла, хьо раьза волча наькъа тӀа нийсве Ӏа сона. Ӏилма хайталахь сона. Нийса болаш бола никъ хайталахь сона. Ялсмала гӀоргволаш дола Ӏилма хайталахь сона. Пайда бола Ӏилма хайталахь сона, яхаш, Даьлагара хьоасталуш, деха-дехаш. Ший Ӏилма Ӏомадеш цу наькъа ше волча хана хьа, ший хьаеш йола Ӏамал жамаӀатаца еш, жамаӀате латташ, АллахӀага хьесталуш, бийсан юкъе гӀотташ, тахӀажжуд ламаз деш, ший цудухьа ший Ӏилма Ӏомаде, дӀаводаш вола саго ший ният тоаде, къа а хьега, зулам хургдолаш дола хӀама хьа а ма де. ХӀана аьлча хӀара саг, дий хьона, ший Ӏалам саг хеташ вац, е со а вац, е Мухьаммад вац. ХӀана аьлча тхоай мутаӀаламаш хеташ мара, кхы Ӏилма ха дезаш долга мара, кхы кӀоарга дала дезаш долга тхоай ховш мара. Иштта хеташ мара цхьа Ӏалам саг укх лаьтта букъ тӀара дӀа а ваьнна вац. Иштта шийх Ӏалим саг ца хеташ, мутаӀалам хеташ, дӀаваха веза хӀара бусалба саг. Имам ШафиӀийс аьннад из, «تعلم كل يوم حرف علم». ХӀара дийнахьа цхьацца алап Ӏомадеш, Ӏилма Ӏомаделахь. Цхьацца алап Ӏомадеш. ТӀаккха «كلما ازددت علما ازددت جهلا». ХӀара со Ӏилмах сов мел воал, сайна хӀама ца хулга хьахов сона. ТӀаккха керда Ӏилма Ӏомаде болаш бола нах бий, деша болхе, цӀагӀа бусе, царга сиха ма ле аргдар аз. Аз фу саг цун тара ва аьлча, нек де Ӏомалуш вола саг вий, сага тара ва из форд да Ӏилма, из Ӏилма форд ба. ТӀаккха форд боккха ма бий беций? ТӀаккха, укх хий, укх лаьттал дукха-дукха да деций? Из мо дий, вайна хетачул дукха-дукха да Ӏилма. Сиха ца луш, цу форда кӀал дий хьона тайп-тайпара, хьайбаш да цу форда чу, тайп-тайпара жовхьараш да. ТӀаккха жовхьараш дий хьона чу чура, хьалдаха, чу чура чӀарий лувца хургдац, лартӀа нек де ховш сага мара. Лард никъ Ӏомадаь, тӀаккха мара, дий хьона, цу форда чу чу ца кхийдаш, дий хьона, бакъахьа вар аьнна хет сона, моллагӀа Ӏилма Ӏомадаь дӀаволалуш вола саг. Из фу яхар да аьлча, цхьа хӀама ше Ӏомаденге, цхьа аят ше Ӏомаденге, цхьа, дий хьона, хьадис ше Ӏомаденге, цхьа Ӏалам сага аьнна долаш дола хӀама ше Ӏомаденге, цхьа мазхӀаб шийна дайна ма дайнге, дайза ма дайзанге, ер ма дац укхунна духьал вар, дий хьона, харц ва ца яхаш, ше массадола хӀама дайза валлалца тахан хьона ца хайнар кхоана хургда хьона, кхоана ца хайнар лом хургда хьона аьлча, Ӏилма форд ба из. من المهد إلى اللحد аьнна да Ӏилма. Агачара лахьта йиш хаьччалца Ӏомаде деза Ӏилма. Ӏилма Ӏомадаь варгвац цунна. وفوق كل ذي علم عليم, йоах Дала. ХӀара Ӏилма долчоа лакхе Ӏилма долаш цхьаькха ва шоана, йоах Дала. Из бахьанца сиха ца валар дехаргдар-кх аз, хӀама хьаӀомадара сиха хила веза, сутара хила веза, бакъда ше Ӏомадаьр кхайкадара. Ше Ӏомадаь долаш дола хӀама, дий хьона, Ӏаддалара наха, дий хьона, цӀераш тӀаяхкара, цхьаккха деш сиха вала йиш яц, саг сабаре хила веза. Баркал шоана укхаза хьадахкара, хаттарашта жоп далара. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба Ӏилма Ӏомаде а, цу тӀа дӀалатта а. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.